Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas na pauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Inak pa yung grocery, sakbay na agawid ang. Ay, saan na bali? Nasapa pa'y mat. Ni Sheila DJ ti asawa ni Albert. Adda ka ulding hans na lalaki. Surutan. DJ, nagturong da iti hotel. Video ida. Naskan ama-amuan da ito ni Albert. Oh, Danny. Apa nagsubli ka dito opisina? Kunak no nakaawid kan? Inawagak ni Amanda. Amaladawak nga agawid. Ada ka di parikot? Nakitak ni Sheila. Ti asawam. Adda ka holding hands na asabali ang lalaki. Kat nagturong da iti hotel. Awan bibiyang ko. Awan bibiyang mo? Kat asawam day jay? Adda ka relasyon na asabali. Ngam saan ko apagparikotan daytan? Ha? Kayat mo asawan? Okay lang, agulguliban na ka ni Sheila? Dahil ti pakaragsakan na. Amangan no agsapsapol iti sabaling arakop. Gapo, tadi mo maipaikan kwa na. Basol ko no hapay akasto iti mapaspasamak. No hapay ngamin nga imanugot ak iti kalay sami. Agbababawi ak. Asawa mon, Albert. Awanan mabalin mo. Magustuhan da ito linutong asidaan, Nana Lolit. Kat naimas mo't day tamam. Magustuhan to pa'y da senyor kan Sir Albert. Day tati sindada itay. Ay, anday ko. Apay nga imbarsak mo kanyak ti kutsara, ma'am. Natamaan ti ulok. Ay, anday ko. Awan babain mo? Asino ka akanayon anatural asumumbasumbat kanyak, ha? Ay, aglablabos kan, ma'am. Tanya ti kayat mo. Lumaban ka, ha? Ay, kadayon naklarang gasan. Sige, agluto ka iti sa bali asidaan. Agluto ka? Ano kayat mo? Ay! Anay ko manan. Imbarsak mo manin kanyak ti tinidor mo. Natamaan manin ti ulag. Amahan no kayat mo, ada ito'y bubuungan a plato ti ibarsak ko ka, ha? Pasensya mo ni Sheila, Lolit. Agtungpal kalatan iti kayat na, tapno awanin parikot. Agikatakon, senyor. Saan? Pangaasim. Nabayag ka na babaunan mi. Kan napanagnakan mi anasaya at katao. Saan kami na makasarak itikaskan ka? Naranggas ni Ma'am Sheila, senyor. Sipod addan dito balayaw. Kanayon nakabugkawan. Wanuranggasan. Ay, balsek ko ma. Ngam amangan no siyak mutla ti madaksan. Ngamin, baknang, maramid na ti kayat na. Anya nga ti amok no ipapatay na. Aniya? Ay, uwan, sir. Isong agul uli makaklatan. Mala. Agtungpal kalatan iti kayat ng aramidam. Tapno awanan ti parikot pay, Lolit. Ni Ma'am Sheila. Ada kadwa na alalaki. Ma'am Sheila. Hoy! Umasidad ka dito ay! Ma'am Sheila. Ada kadwa maalalaki ay? Juan, kasinsin ko. Ala, ingka mangisagana iti pagsangwan mi. Ay, wag, ma'am. Ma'am Sheila. Ma'am, nakasaganan dyan meriendaan niyo, iti kadwam alalaki. Saan na sumungbat? Ngam apay nagpupok na dita silid ni Ma'am Sheila. Apay nga ta. Lalaki na nga tati kunana akasinsin na. Ay na. Ay. Makamo ka man langan iti biyag mo.
Garanggandyang a babae. Nana Lolit, kaya't ko anasaya at tilinlangan ta. Uwan, ma'am. Saan ka naranggasan? Basta aguli makalatan iti makit-kita, na? Ha? Uwan, ma'am. Total, biyag mo matday ta. Awan bibiyang kaw. Di oray pa'y mano alalaki ti isarak mo dita silid mo. Ay, uwan, ma'am. Sana ka makibibiyang kan ka. Aramidam ti kayat mo. Nasaya at launay. Amom nanalodit. Bak na nga. Ado ti kwarta. Iti kanito magbitot ka. Amangan, nubang kay muntulangan ti agahawid. Ijay probinsyayo. Ha? Ay, sa bagay. Sana kun amas daaw iti kasta sa umam. Amuklatan. Ngam, wan, ma'am. Di kagdanag. Tawan bibiyang ko kan ka. Sana kagipulang. Isipar ko ti bibig ko, ma'am. Namnamaam dayta, ma'am. Awanan ka itibain. Albert, tinungpanan. Awanan ka itibain. No saan mo nga irespeto ti bagim? Irespetom kumamot ti pagtaangak. Makipagnanaad ka laang ditoy. Isungawan karbonam amang yawid iti lalakim ditoy. Ha? Ne, awan lalaki, Albert. Saan ka alipliputan? Awan bibiyang ko no liputan nakman. Ngamjak kayat adito'y balay ko mismo. Ti paglanguyan nyo iti ragsak iti karelasyon mo. Awan inyawid ko ang lalaki, Albert. Mamati ka kumakanya. Kun asino tinangidanon kan kay ti dayta? Ha? Kinaulbod dayta. Sana nanaskan amamuam. Kanda ito'y titandaan naman. Iti kanito nga dadakas ang mapasamak iti tao anang idanon kanyak. Sikat itiliwan dagiti pan nakabagiti lintag. Juan Perla, nilata Albert ti ay ayatag. Saan ang mapunas dito'y pusok? Kunamot anataor day ta nga Albert, kan bak ng pay. Siyempre, natural ama inlove ka unay kan kuana. Kan, adapay singin ngamin nga anak yu. Day talaang ta pinagsina yu ida. Kailiw ko ni Maria Angela, ti anak mi nga daken kuana. Ni Albert ngay, kaili mo ka di man? Wan, kailiw ko man. Kasano nga itan? Katadakan dito'y balasiw taaw. Kasta ti kayat ko. Tiagin na dayo kami ka ni Albert. Iti kasta, maliklikan ti parikot. Saan ka di aparikot matlaang? Taimbatim kan kwa na ti may isa nga anak yo. Perla. Amangan nga minuranggasan ti asawa ni Albert. Saan nga itulok ni Albert akasta ti mapasamak? Ala, sapay ko mga rod takasta. Albert, sika ti ibaon ko ang makiseminar ijay Cebu, inton ka ni kadwa nga aldaw, para iti pagsayaatan ti kumpanya tayo. Wen, papa. Makamuka no agmay-maysa ka amapan, wen no mangayab ka iti kadwam. Ayabak ni Dani, papa. Ni Dani? Sabagay, awan makunakin kwa na. Sige, sika ti makamo. Agtalag ka kini Dani, papa. Iso ti makitak amay sa anapod no ti trabaho na iti kumpanya. Sige, iho. Sikan ti makamo. Nanalolit, kayat ka pa akasarita, sakbay pumanawak. Anya ti bagayaw, sir. Sika ti mga iwan kini baby. Di mo ko mabaybayan. Ay, uwan, sir. Mas talkan ka ang mga iwan kini baby, ngem ni Sheila. Tamumat, adi na maipatag ti anak ko. Uwan, sir, siya kun ti makamaw. Ikang ka iti kwarta. Tanuad da ka sa pulan ti ubing. Sikan ti makamo. Ay, uwan, sir. Di kay agdanag. Jak baybayan ni bebe. Adto yan ti kapiyo, senyor.
Agyaman na, Lolit. Agapi kayaw ta isaganak ti kaninyaw. Tapno saan kayo mabisinan iti opisina yaw. Sige, awon kayam. Intad ka din ni Sheila ti sweldom iti da ito'y abulan. Wan, sir. Ninayunak ti sweldom, ingatok, gaputan na pudno kang agserbi iti pamilyami. Ha? Kaano pa'y nga ingato yung senyaw? 3 na bulan tinapalabas. Noin nga to yung tisweldok, sir. Apay nga ron at itad ni Ma'am Sheila, katkas itisigod as sweldaw. Anya? Ay nga, okay lang, sir. Saan abalay? Ta saanak mo't ngagbisin ditoy, tanagado mo't timakan. Saan dakmo't nga imutan itimakat, senyor. Ala, bayam. Tamani po dita. Ni Albert Latan ti mangyawat iti sweldom. Pasensya mo ni Sheila, ha? Wow, sir. Itatanapanan ni Papa. Adda pangibaunakan ka, Nana Lolit. Agtungpal ka. Kat ikan ka itidakkel agatan. Ha? Anya kay dayta, ma'am? Nabayagan dayto a plano. Ngam saan ko amay patungpal. Gaputaad da ni Albert. Ngam ita, awanan ti makalakpan. Anya ka di nga minday taaya, ma'am? Pukawam ti ubing. Ha? Pukawag? Anya ti kayat mo asawan, ma'am? Makaamukan iti aramidam. Basta mapukaw ti ubing dito'y balay. Tatunggal makitkitak ti ubing. Maipalagip ti pananggulib kanyak ni Albert. Ma'am, anya ka di ti kayat mo nga aramidag. Ikasanaw, ma'am? Makaamukan noing kaipakan iti tigre. Tigre? Ay, awan tigre dito, ma'am. Basta makaamukan iti aramidam. Kwa? No di mo kayat nga aramidan. Pues, siyak nga rudan ti mga aramid. Ngam iti kanito nga ipulong mo kin ni Albert. Agsungpat ka kanyak. Tasikan tumat ti sumaruno apo kawak. Kwa, ma'am. Sige, siya kung ti makaam mo iti anak ni sir. Agtungpalakan ka, ma'am. Kasta ti kayat ko ken ka, Nana Lolit. Kat di kagdanag, ikan ka iti tangdan mo. Ma'am. Itamat lang, aramidam ti ipapaaramid ko kan ka. Kat ipasiguradom nga awan to ti agbalin a parikot. Tapno saan ta amadaksan. Ta iti kanito amadaksan. Natural a mairaman ka. No maibalod na, maibalod ka man. Maawatam? Oon, ma'am. Sige, siya kon ti makaamaw. Kat gundawayam ti iruruar ni Papa Brando. Diyak kayat ang makita na nga iruruar mo ti ubing. Ariglado, ma'am. Agtumpal ka. Tapno saan ko nga isagmak ti biyag mo, Nana Lolit. Aday ta. Narnakan ni baby. Naisaganak mo tindag iti rumbang. Impalampin ko kankwa na tinabordaan itinagan na ang Maria Angela. Ay Diyos ko. Tulungan nak iti na ito'y nga aramidag. Tanudyak agtungpal ka ni Ma'am Sheila. Ang mga nuison ti mga ramid. Kat dakdakas ti mapasamak ka ni baby. Anya pa'y aramidam, Nana Lolit. Apay adi ka pa'y lagunay. Awan, ma'am. Sige, rumbar kami ka ni baby. Ipasiguradong kanya ngagtungpal ka. Awan bibiyang kuno mapukaw manday tanga ubing dito'y lubong. Katlalay ngam, Nana Lolit. Taulita, iti kanito nga taparikot. Sikati umuna apo kawag. Maawatam. Uwan, ma'am. Di ka agdanag. Awan to ti agbalin aparikaot. Sige nga ruden, ma'am. Rumwar kamin kan ni baby. Diyak
Daklat tamaywak sa iti panunot ko ti anak ko nga adda ka ni Albert, Perla. Apay nga nga imbatim ti maysa nga anak mo iti amana. Sa ita, agbabawi kan. Pampanunutak ngamin, nga ang mga numarigatan ni nanang ang mga iwan kadakwada. Sapay adamat nga rod sakit na. Kasano nga rod ang maiwanan na ti anak mo? No adda sakit na. Agpapaagas. Nawadwad ti intad kanyak ni Albert, idinaudi pa nagsarita mi. Diyak kumaawatan ti kwarta, ngam impilit na. Katida duma a kwarta, iso ti inaramat ko, tapno makaumayak dito'y balasiw taaw. Kat, kumusta pa'y ti may sa asingin, nga awawiran ti inam? Nasaya at mat. Siguro, nagpipintas dagiti singin nga anak mo anya, inton dadakkel dan. Siyempre, napintasak nga inada. Sa bagay, nasaya ti masakbayan ti anak mo iti poder ti amana. Baknang ni Albert, may paayan na itinasaya at masakbayan ti anak mi. Dahit ti may sa ama kagapo, no apay ang nagturadak anang ibati kan kwa na, iti may sa nga anak ko. Imbag tasaan nga inala ni Albert ti duwang anak yo. Sana kasta ni Albert, maawatan naklaunay. Apay nga rod nga intulok na awin aswasyo ti relasyon nyo. Kaputadyak kaya tiriribok. Amok adumteng to ti gundaway, asapulan nak ti asawa na. Kat amang ano anya pa'y ti aramidan na kanyak. Nangruna kat siyak pa'y ti sekretary ni Albert. Sa bagay Lumiklikak laang iti gulo. Saan kun nga imbagbaga ka ni Albert no sa dino ti balay ni. Kan jak imbagbaga nagabrudak. Basta imbagak latan, asaan na kamin asapulan pa'y ka ni Maria Crisanta. Kat, kasanon, nagsublikan ton ije Pilipinas. Alam ka di pa'y ti anak mo, nga adda ka ni Albert? Nalabit asaanan. Gaputa ang mga pagtaudan pa'y ti riribok. Tinaskan kanyak, nasaya at timasakbayan ni Maria Angela. Agtugawak man pa'y dito'y punti kayo. Ay, jak amo ti aramidog. Medyo adayo basit da ito'y alugar. Iso nga awan makaam-amo kanyak bitaw. Ay, nay. Nagsangit mo tan ni baby. Mabisin siguro. Itad ko tayo sa ganak adedi na. Mabitlaang mo, baby. Taalaag tayo di din, wan. Atoy. Ala, agdede kan. Ay, atay ta. Nagsardengan ngagsangit. Mabisin at talaga. Ay, anya nga tati aramidag. Sa anak nga tanngag subli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan timang padakkel dito'y ubeng. No sa anak nga agsublay, sigurado asa anak to asardengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Katda ka sa klakit de. Ay, demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga taaya tinasaya at nga aramida. Anya ti agururay agasat ti maladaga, ani Maria Angela. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetay ita alawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas saan ngay ayatan ni Albert ni Sheila.
Kat ni Corazon ti ay ayatan na, nga uray pa'y nagsinan ti dalanda. Iti sabali abangir, nagtungpalata ni Nana Lolit iti impaaramid kenkwana ni Sheila, ngem saan na pinagaramidan iti dakas ti ubing. Kat pampanunutan na no anya ti rumbang nga aramiden na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan, na ikari, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ay, aday ta. Nagsardegan ngagsangit ni baby. Ay, talaga amabisain. Ay, anya nga ta ti aramidag. Saanak nga tan nga agsubli ka da Ma'am Sheila. Tasyak laangan ti mang padakkel dito'y ubeng. No saanak nga agsubli, sigurado asanak to asartengan ni Ma'am Sheila sa pulan. Kat da kasaklakit day. Demonyo ti panunot ni Ma'am Sheila. Ay, anya nga ta tinasaya at nga ramidag. Sapay la kuma, na makasara kak itinasaya at ipanagpuspuso na ang mga ampon dito'y ubeng. Agawid ta na Milay. Nagpakada akon itigayam ko ang nagkasangay. Sige, ma'am. Inak nga ron mangkita iti pagluganan ta. Saanan? Magmagnatan. Ay, sigurado ka, ma'am. Asidagla ang matijay balay. Magnatalatan. Exercise. Alanga road. Sika ti makaam mo, ma'am. Ay, nagrigat gayam ti magmagna. Makabannog nga oray aging inayad ta. Ay, kunakmat ngamin ken ka, amang kita iti pagluganan ta. Ta saan tamot ngamin nga inaramat ti kutse, ma'am. Asidag nga rod, apay paylaang nga agkutseta. Ma'am, adda umasidag ka data babae. Nakauba iti ubeng. Naimbag nga oras yo. Mabalin ka di, iti makisarita ka da kayo. Maipapanitian niya, Nana? Ma'am, mabalin ka di ada kayo ti pangibatsak dito'y anak ko. Ha? Ha? Ibatim kada kami ti anak mo? Uwan, ma'am. Ibatik kada kayo. Kat da kayon ti mang padakkel. Ano niya? Sige, da kami ti mang padakkel iti anak mo. Ngam, anak mo ka di at talaga daytoy amaladaga? Idinto ta, medyo addan edad mo, Nana? Anak ko, ma'am. Agtawanak paylaang iti 46. Kat nagsikogak paymat. Kan sa anak mat anarigatan ang nagpasngay. Kastagayam, Nana? Kat kidawak kumaano mabalin. Nawaya aklat ta kuma amang sarungkar iti anak ko. Itulok yu kuma. Saan abali? Ta saan ko asoblian kada kayo? Dumakkel kada kayo ti ubing, ma'am. Ha? Kwa? Ma'am. Ikarik, saan ko asoblian kada kayo ti ubing? Ngam, kayat ko kuma anawaya aklat ta amang sarungkar kan kwa na. Sigurado ka kadi? Ngam, kasano na kinaawatan kayon to iti asawang? Kat maako na ti ubing. Kabisadok ti ugali ti asawak, ma'am. Iso asaan amabalin ang maamuan na anagsikugak. No kasta, asino ti ama to'y ubing? Kwa, ma'am. Awanan, pimusayan. Ha? Pimusayan? Uwan, ma'am. Na-aksidente iti motor. Kat saan na analasatan. Anya? Ngam, apay nga rod asaan nga iti kabagyan ti asawam ti pangtedam iti ubing. Napanunot ko matday ta, ma'am. Ngam, awan am mo kakabagyan ti nakirilasyonak. Kan may sa, linuko naklaang day di alalaki, ma'am.
Takwarta laang ti kayat na kanyak. Una yan? Ewan, ma'am. Kat panagkunak, safety anak ko kada kayo. No da kayo ti dumakalan na. Kan amok anasaya at ti masakbayan na kada kayo. Saan kayo nga agdwa-dwa, ma'am? Ikarek, saan ko asoblian ti anak ko? Ti importante kanyak. Dumakal anasayaat. Kan maisuro iti nasayaat akababalain. Tadintukat umala kanyak agarang gandyang. Bueno, awatak ti ubing. Padakalag akas pudno nga anak ko. Ikarikan ka adumakkel nga addaan na saya at akababalin. Mama, ang hila tinagan ti ubing. Kat adakada kayo no baliwan nyo no saan. Okay. Awan parikot iti dayta. Saan ko abaliwan tinagan na? Gaputa magustuak tinagan na. Anghela. Kasla anghel asimmang bay dito'y balay. Maria Anghela tinakaborda di talampin ti ubeng, ma'am. Wan, ngam awagak lata iti anghela. No kasta, desidido ka amang padakkel iti daytoy amaladaga, ma'am. Wan, nanamilay. Tamo mat ngaging gaita. Katawan pa'y anak mi kan ni Dani. Ang, kasanon, no addanton anak yaw, ma'am. Uray adanton anak mi. Saan ko lata abaybay anday ito nga ubing? Ay na, nagsaya at ka talaga, ma'am. Aywana, aging ga adumakal. Ang, ayos latta kanigan ka tinakuna ni Mercedes. Anya tay kuna na anagan na. Mercedes matinangag ko nga imbaga na anagan na. Wan, Mercedes tinagan na. Ayos ka dilataken ka asarungkaran na ti ubeng. Wan, awan parikot iti dayta. Maawatak tirik nana. Gaputa may isa nga ina. No apay mo't day dya ababae. Taliniputan na ti asawa na. Ay, 46 ka no ti taon na. Imbaga tan nakaanak pay. Kat padak mo't abakit. Adda ka no ija abroad ti asawa na. Amin a tao, agkamali, nana. Anyangay nga ron. Ay, sabagay mo't kit di ma'am. Kat pagyamanak, tasyak tinapili na amang padakkel iti ubing. Ngamin, kailiw kun at talaga ti maaddaan iti anak. Ala, ma'am, adda akatulungam amangaywan iti ubeng. Hoy, Corazon! Apay agsangsangit ka. Kunak man no nakaturog kan. Nga magsangsangit ka ba't kayam? Berna, kailiw ko na giti anak ko. Natural akaili mo, ida. Taanak mo, ida. Sakat ubing dalaunay a pinanawam. Ala, sumardin kan nga agsangit. Maturog takit din. Tamasapat apay nga agriing inton bigat. Masapat ang agluto. Tanagsapa arumrumwad dagiti amo ta. Perla. Ala, huston. Di ka nagsangit pa'y. Basta panunutam anasaya at ti kasasaan dagiti anak mo. Ita ka lang asimangpat, Nana Lodi. Nagbaligi ka kadi? Ay, uwan mang. Awanan pari ka. Anya tinaramid mo? Tamano nga aldaw adi ka nagawin? Anya tinaramid mo? Tapno maipatungpal mo ti imbaga. Impakan ko iti tigray, ma'am. Manglukluko ka kadi? Adda kadi tigray ditoy? Impaanod ko iti karayan analawa, ma'am. Sa dino abanda day ta ang karayan? Ijay adayo, ma'am. Nagluganak pa iti bas, sakbay anakadano nak ijay. Di kagdanag, ma'am. Awan nakakita kanyak. Sigurado ka kadi? Wunmut, ma'am. Isu nga awanin parikot mo, nasulbaran. Sige,
Ited ko kan katitangdan mo. Ited ko nga awan surok, awan kurang na. Sheila, sa dino tayan ni Loli. Apay ajak nakita iti dua nga aldaw. Naira na laadi yun nakita, Papa. Adda ita ni Nana Lolit iti silad na. Nasakit ka no ti ulo na. Ket, nagtumar ka din iti agas. Wan, Papa. Ti apok, kumusta matan? Awan pagdanagan niyo, Papa. O sige, rumwara kon. Okay, Papa. Agan-anad kayo. Hello, Nana Lolit. Kumusta ni baby? Kuwa, sir. Nasayahat mo. Nakaturo. Saan mo baybayan Aywa naman na imbang. Word, sir. Sige nga Rod, kastapay. Bye. Bye, sir. Naimbaglangan. Tada ni Nana Lolit. Tapno at da mga iwan iti anak ko. Ay, korason. Sa dino tayan mo. Kailiw kayon ang makita kini Maria Crisanta. Albert, kasano? Rumorta. Sumuro tayo, J-Bar. Mapandag iti kakadwa tayo ang nag-seminar. Saanan? Maturog aklangan dito'y hotel. Good boy ka talaga Alang Rod, agpaalaklangan iti inumanta. O sige, basta saan ta rumar. Tamangan no maisarsarak tapay. Nasimbang titurog ni baby, Nana Milay. Huwin, ma'am. Nana, panagkunam ka di kat pudno nga anak ni Nana Mercedes dahito nga ubing? Huwin, ma'am. Tanapintas mo't ni Mercedes. Uray bakutan. Kan, ay na, ay, napintas to'y ubing. Ay, no kumata siyak ti pudno nga ina to'y ubing. Asyak amis mo tinangipas ngay kan kuana. Di ka agdanag, ma'am. Maagdaan kan to, iti anak. Kaanong to, Nana? Dumteng tulat ta, ma'am. Sapay la ko mga Rod, takasta. Hello, honey. Imbag man ta nakaawag ka. Wen, honey. Agawid kami. Nalpas ti seminar mi kan ni Albert. Albert, kung kunamlatan iti boss mo? Kasta ti kayat nayawag ko kankwana. Ala nga Rod, agan-anad kayo iti panagawid yo. Anya ti kayat mapasalubong ko kan ka? Pakmakan? Amumot kanyak. Sa anak nga agpilpili. No, anya latan ti kayat mo agatangan na para kanyak. Makaamu kalatan. Sige, ala nga Rod. Kasta pa'y. Agrubot kami kan ni Albert. O sige, honey. Agan-anad kayo. I love you. Nag-sweet kayo umatan kini bakit mo? Hani ti awag yu iti tunggal maysa? Kasanong amom? Adakla iti asidag mo. Idi kasarsaritam ni bakit mo iti cellphone. Di ka nadlaw nga imasidag Kasano? Nakakonsentrate ka makisarsarita kini hanim. Katsika, anya ti awag mo iti asawam. Honey? Babes? Wano? Darling? Awan. Kayat na asawan. Awagam laangan itinagan na. Wan. Apay ngay. Awagam kumamot iti honey. Amumat asaan ko nga ayatan. Kasanok nga awagan iti kasta. Ay, unan niya. Sa bagay. Ala, aglubwatan tagbiyahitan. Sige, ngamsakbay na. Intapay gumatang iti pasalubong. Imbagak iti asawak, nga igatangak iti pasalubong. O sige, kaduaan ka gumatang iti pasalubong. Perla, natagtagainap ko ni Maria Angela idirabi. Anya tinaitagtagainap mo may papankan ko na. Nakakaasi kampay iti asawa ni Albert. Kanayon kanungag sangsangit. Ay, saan mo't siguro akasta ko rason. Perla, madanagan akpaykit din. Saan nga itulok ni Albert nga agbalin ang nakakaasi ti anak yu? Imposible, abaybayan na. Kanayon ni Albert iti trabaho.
Kasano ang makita na ti mapaspasamak iti anak mi? Ay naku rason, saan ka nga agpanunot iti negatibo? Iwaksim day ta iti panunot mo. Alakit din, agsukatan iti kortina, tapno malpas ta ti trabaho ta. Ang mga no agungat ti amo ta a babae. Iturod ka ni Jebalayo, Albert. Kansukunan ka into nagsapang agtrabaho. Aginanata pa inton bigat. Uray santa pa asumrag. Bukas ta, itulod ka nga rudan. Saanen? Agmaneho kalata naging gay Jebalayo. Saktulatan ti agmaneho nga agawid. Angam... Di ka nagkadkad. O sige, aglayon talata ni Jebalayo. Nangagmo ka di, ken naawatam timbagak na nalolin. Word, ma'am. Di ka agkibaltang. Laglagi pam ano madaksan. Madaksan ka man. Kat dakdakas pa'y ti mapasamakan ka. Ay, wun, ma'am. Paulit-ulit ka, mat. Ala, muti nga rodin jitangdan ko ako nam nga itid mo. Idi kalman pa'y laang nga urayag. Ngam di mo matla ito doon. Makauray ka. Amok ngamin ti ugali, ma'am. Sweetik ka. Anya? Mudto yan tay tangdan ko. Tano di mo itid. Agipulong ako ni Sir Albert inton sumangpaot. Anya? Nagtangsit ka matan na nalolin. Sige, aramidem tamadaksan ka. Oray man? Saan lang matasyak ti madaksan? Ad-addan kan ka, amam. Nang runa, tasika ti mastermind. Anya? Talaga natangsit ka? Saan mo't, ma'am? Ibagbagaklaong mat ati pudnaw. Malaki din. Yagyon tay tangdan ko ngayon ka rin. Tanong saan? Ay, talaga nga agipolo nga. Oh, adto yan titangdan mo. Adda aming iti dayto asupot. Ha? Intupak mo iti lamisad, ay ta nakasupot a kwarta, ma'am. Gapot natangsit kan. Ay, ti kunayo kit di, ma'am. Nasakit tinakam yu amang tangdan kanyak iti impaaramid yu akinadakaw. Sumardeng kan. Kaamam tabibig mo. Inton kon, ibabawik day ta akwarta. Padasem nga ibabawi, ma'am. Tatalaga nga agkantaak. Mabalin mo ti ang kanta. Ngam ti kayat ko, sintonado. Maawatam? Ay, ilintag ko ati kantak, ma'am, no kaskasanaw. Ay, saan to pulos nga agsinto na daw? Nang runa, nugamdan yu atakawon ti intangdan yu kanyak a kwarta. Anya? Bainte uno, 22. Nay, nagaduda iti a kwarta. Kasla jak mo't ammo abilangan. Idulin ko latta na iti a kwarta. Jak gargarawan. Jak gastusan. Ibidin siya na ito'y kontra kan ni Ma'am Sheila, nubilang laang. Sabagay, awan matkit di ati pagdanagak. Ngamin, nasaya ati kasasaad ti ubeng iti sidong ni Ma'am Amanda. Nakasweldo taman ng perla. Ada pa'y nayon na. Nagsaya atay. Uwan nga rod. Ada manin nayon ti urnong kun Ada ipawit ko kaninanang. Ngam ne, di mo ipawit amin Diyay lakatukad ti kasapulan dati ipawit mo. Narigatan gayam. Ang mga numasayang laang ti kwartam. Ay na, tunggal agsweldo ta. Kasta ti bang magam kanya. Ay wun palpalagipan ka laang gayam. Tasyak, kasta ti araramidak. Jak ipawit amin amat gadak. Ngamin, agruaman ati pamilyak no kasta. Ang mga no agin enjoy dalaang. Ngam siyak, addaak dito'y nga agrigrigat. Doon ti pagad-adala makabsat mo, saan ka di? Wan, ngam jay lakatukad ti kasapulan dat ititid ka. Kat ada kadakwadan no agtipid daw no saan. Sabagay, maawatan ka. Kat sika, pudno ati anak mo kanti inamlaang ti agnumar iti kwartam. Ngam anyangay ti ammom, no adamot mananggun daway, kat utang da nga utang iti inam. Sabagay, husto ka. Kat ti dakes,
Saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latat ipawit mo. Iti kasta, numapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno ngagtidad duma. Tapno sigurado asaan ama sayang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti masakbayan. Ti napalabas, siningir ni Nana Lolit ti tangdan na iti impaaramid kenkwana ni Sheila. Kat aramatan nanto kas ebidensya, no bilang taiso ti mapabasol iti panagpukaw ti ubing. Iti sabali abangir, binagbagaan ni Perla ni Corazon, adi na ipaw iti amin amat gadan na. Taamangan no masayang laeng. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ati anak, kanti inamlaang ti agnumar iti kwartam, pren. Ngam anya nga iti ammom, no adamat man ang gundaway. Kat utang da ka utang iti inam. Sabagay, husto ka. Katidakos, saan da nga amo ti agbayad? Iso a kontrolam latta ti ipawit mo. Iti kasta, no mapanda umutang ka ni nanang mo, awan maitid na. Wen, husto ka matkit di. Orno nga ti dadduma, tapno sigurado asan ama sayang. Tasya, talaga akasta ti araramidak. Agbambannog ta dito'y abroad. Ngam sabali mo ti agnumar. Utangan da iti Pilipinas. Sa ita, di damot agbayan. Husto ka. Adala sa unina ng kanyak iti na minsan na panagsaumi. Abi mulod ka no tay kaaruba mi iti kwarta. Diyak mat dinamagan no nagbayad wano saan. Day takad nga rod. Iso aday tay para iti kasapulan dalaang ti ipawit mo. Nakadanong tan dito'y balay may Albert. Kasano? Bumabatan. Taing tapay ang kape. O sige. Sabagay. Kaya't ko ti aginan nabiit. Sakbay nga gawid ak. Alang rod, umay kan. Bumabatan. Bali may katlon adaras da ito nga imayak dito'y ayan nyo. Wen, ti umuna, idi kasangay ni bakat ko. Ti may kadwa, idi kasangay ko. Ngam talon atawon tinapalabas. Saanan anasunutan pa'y. Tatunggal awisan ka. Busy ka mat. At dalat ta maira na apapanam. Kasta ka di. Ala, bumabatan Albert. Intag ka pe. Ma'am Amanda, simbang putan ni Sir Danay. Ada kadwana. No kasta, ada ni Dani. Kasla nakit-kita kunjay kadwana. Kasla isuday jay taybos nga. Ni Albert? Wen, ma'am. Sige, ma'am. Tasabtak ida di tarwar. Sige. Kat isaganaam ida iti merienda. Wen, ma'am. Sige, sir. Agtugaw kayo B8. Tamang isaganak iti pagsangwan yaw. Sige, Nana. Anya ti kayat mo nga inuman, Albert? Kape. Nana, mangisagana ka iti kape. Sige, sir. Adalinutok a merienda. Patsak ka magustuhan niyo. Sige tainak nang isagana. Dani? Amanda. At damat gaya man anak yo. Wan, Sir Albert. Adan anak mi ka ni Dani. Amanda? Anya ti... Sige, mabit lang Tainak ipaida ni baby Giseled. Amangan ngamin numalukag. Sige, panawan kayo, pay. At dagaya man anak yo. Kunak no awan.
Sa aming anak ti uban ni Amanda, Albert. Jak amo no sino ti akin anak. Nalabit nga impawer dala kan kuana. Ha? Sapay kasla anak yo. Tanagmayat ti isam ni bakit mo. Amumutan ti agraraman iti anak. Una yung tagraraman. Nabayagan akayat ni Amanda amaagdaan kami iti anak. Nga maging gaita, saan kami pa'y anaparaburan? Addan tulat ta. Kasta tinapasamak, Dani. Iso asige. Inawat kon ti ubing. Kaasimat. Kasta gayam. Angela tinagan ti ubing. Kat Mercedes tinagan ti inana. Anyamot ten? Maiturad na maisinakan kwa na ti anak na? Kasta talaga. Taan niya nga rod. Kat garangganjang mat akas iti kunana. Nailauan iti sabali a lalaki. Kat di na kayat amadadaal ti relasyon da nga agasawa. Di na kayat nga adda pamanagnat aliniputan na ti asawa na. Adda ngamin iji abroad ti asawa na. Iso ang nagsapul iti arakop ti sabali a lalaki. Ala, tanga inawat mo day tanga ubing, makaamu ka nga rod. Ngamawan to nga ta ti parikot nga ipaay na day ta? Panagkunak kat awan. Kan may saan kumat aparita ni Nana Mercedes amang sarungkar iti anak na? Silulukat tiri daw tayo para kan kuana. Sige, sikat ti makaamu. Basta tinapatag, ay wanak ti ubing, gapo takasapulan na. Kaasimat. Ala nga rod, awanan makunak iti dayta, ay wanam latta nga rod dayta nga ubing. Laglagi pang tiimbagak arason. Diyak kayat nga agdumata iti rason, iti kanito nga agdamag ni Albert may papan iti ubing. Wan, ma'am. Ala, inka ilukatan iti gate ni Albert. Taitay pa'y ngagbusbusina. Wan, ma'am. Sige. Nalpasan ti parikot ko. Awanan ti ubing. Awanan ti siit iti dalan ko. Kumusta ti seminar mo, Albert? Di nakagkan akasta. Kasla saan tang agasawa iti kasta panagkadkad mo? Nana Lolit, kumusta ti anak ko? Sir. Awanin ti anak mo. Gaputa imay inala ti inana. Anya? Dayta ti pudno, Albert. Sana pudno dayta. Ti ko na kanyak ni Corazon, kat umadayo. Inulbudan na ka. Imay na inala ti anak na. Gaputa iso kano ti addaan karbangan iti anak yo. Maawatak ni Corazon. Gaputa anak na ti ubing. Kan may nasaysaya at no dumakal kan kwa na ti ubing. Saan amabalin? Napatag kanyak ti ubing, Albert. Nga uray saan asyak ti inana. Ngam awan mabalin ko. Tani Corazon amis mo ti imay dito'y balay. Amo na dito'y balay. Gaputa insurot mo, idi addapas kan dito'y. Nagatapak idin kada kayo. Ngam ko namat a sekretaryam lang. Iso asaan ako na nagtagtagari. Tagayam. Sumardeng kan. Di mo kaya't amang ti panang lipot mo kanya. Awan tinasayata pagturungan da ito asalitaan. Sige. Inna kon iti salit ko. Laglagi pong tinagsaritaan ta, Nana Lolit. Wan, ma'am. Ayawan pagdanagam. Jakmot kaya ti madaksan. Iso at talagang aguli makak. Nasaya at launay. Ala, inka nagluto. Ta sigurado ang mabisin ni Albert. Itay pa'y anak kaluto ma'am. Nukas na, apaman ang makainanan ni Albert. Isagana mon tilamisaan tamangan kamin. Wan, ma'am. Ipasigurado man na imas ti sidaan alinutom. Wan, ma'am. Linutok tay paborito ni Sir a pinakbet kan tinuno nga ikan. Sige, isaganam to nga rod tilamisaan para kada kami iti asawa. Tainak pa'y ag-shower. Kaya't ko anabang luak asumango kan ko na. Sige, ma'am. Di uray man ibok-bok mo tibang banglo di tabagem. Tadi nakamot kayat akaida ni Sir Albert. Agraraman.
Lolit, sika man ti pagdamagak. Ibagam ti pudno, may papan iti ubing. Senyor. Ibagam ti pudno. Wan, senyor. Sa anak nga aglibak kada kayaw. Ni Corazon ti inmay dito'y balay. Saan asimbrek diti unag. Ngam inuray na ti ubing ijerwarte gate. Aniya. Siyak mismo tinangyawat iti ubing, senyor. Kasta ka di. Ngam na ko na kanyak ni Corazon. Nga iti maisa nga aldaw. Kat awagan na ni Sir Albert. Ta ipakita na dagiti singay. Pudno ka di timbagam, Lolit. Amangan no agul-ulbud ka laeng, gaputa mabuteng ka. Mabutengak? Ti anya, senyor. Nga amangan no dakas kit dimat tinapasama kiti ubing. Nga miliblibak yo laeng ka ni Sheila. Ha? Ay, saan, senyor? Sa anak nga agul-ulbawd. Basta orayan laeng ni Sir Albert nga awagan ni Corazon. Tapno ipakita na dagiti singayn. Day talaeng, tadi na imbagano ka anaw. Bueno, mamati aken ka, Lolit. Itaman pa'y nga inawis nak nga uminom, Albert. Gaputain nalan ni Corazon ti anak mi. Anya? Impanaw na ti anak mi. Adi naman la impakada kanyak. Apay nga akasta? Nasakit tinakam ko. Natural sa pulang, takasaritam. At damat karbangam iti anak yo. Jak amo noan niya ti pinanpanunot na. Takala at akas jay ti pangadyan na. Nalabit anak kapag panunutin. Adi na kaya't apag sinaan dagiti singin. Naimbag kumamat no kinasarita nakpay nga umuna. Tainik kak kumay ti dakkel agatad. Iti kasta. Adda si dadaan nga aramaten na kadagiti singin. Saan na kan nga imbibi ang kadagiti anak nyo? Ngambala. Sapay kuma, tagkikita kayong tumatlaang. Sapay kumatakasta. Ala, uminom ta, Dani. Danggayan nak nga uminom. Sige, sika timakam mo. Iho, manun alawas nga awan gaganay gayam. Papa, pampanunutek dagiti agiinak. No inuray na kuman ni Corazon, sakbay nga inya dayo na ti anak mi. Kinid daw ko kumakin kwa na nga itid na ti address na. Iti kasta, masarong karak ita. Awan pang kuntaka kadakwada. Gaputa nagsukat iti number na. Kanjak maten masapulan ti Facebook na. Ala, iwaksimon day tayo ti panunot mo. At da nasawam, kat isulatan ti pangpangrunam. Saan ko ang masursurong ayatan ni Sheila, Papa? Dakkel abidot ti panagkalay sami. Nukumata nagkadkadak iti, kat imadayo aklangan. Nalabit nga awan napasamak akalaysa. Awanan ti mabalin mo, iho. Tasawa mo ni Sheila. Isulangan ti pamaysam. Aday ta, nakaturugan ni baby. Napintas nga ubing ni Angela. Kaslapod nung anak mo, gaputa kas taunay ti panangaywan mo kankwana. Natural, ubing day ta, Dani. Ken, kayat ko asyak mismo ti mangaywan kankwana. Kat, sa dinuitan ti ayan ti inana. Saan nang nga imbaga ti address na? Basta ti kunana, umaylat ta sumarungkar ditoy. Amangan kit dimat, no kinidnap na day tangawbing. Kat sikat ti mapabasol. Nasaok day ta kankwana. Ngam na kunana asaan adakas a tao. Dayjay lakano at talaga ti rason. Di na kayat nga da ebidensya, iti pananggulib na, iti asawa na. Ne, nagadumot na itaginatgatang mo apara ka ni Angela, Nana Mercedes. Uwan, ma'am. Apay, pinawitan na ka ti asawam? Iso ang nagado ti ginatgatang mo apara iti ubi? Uwan, ma'am. Bayam laang agumatangak iti para iti ubing, ma'am. Ngam, Nana Mercedes. Kas iti nakunak, sarong karak laang ti ubing, ma'am. Si kanto ti mabangunan na nga ina.
Mas daawakan ka, Nana Mercedes. Apay amas pilyam ti asawam, ngam ti anak mo. Mama, ada nga minduapay nga anak mi kanila kay ko. Iso adyak kayat amadadaol ti pamilya may. No kasta? Amo dagiti anak mo nagsikog ka? Oh, di agipulong da iti amada. Saan da nga amo, ma'am? Tadak mat diti syudad. Kat saan ka nagaw-awid ijay lugar mi, idi masikugak. Kasta ka di? Iso nga awan makaam mo ijay lugar mi ang nagsikugak. Tana ilamang ko, ma'am. Sigurado ka ka di? Asyak timang padakkel iti anak mo? Uwan, ma'am. Basta sarong karaklat ti anak ko, ma'am. Albert, kaya't mo ti maadaan iti anak. Saan ka di? Adto ya. Si dada anak amang ipaikan ka iti anak. Iso adito yak silad mo ang matulog. Oh, Albert. Pinturon nak. Jak kayat nga arakupan nak. Ala, rumwar kan dito'y salit ko. Saan ka nga ay ayatan? Agingga ka dita. Kat di naklat ta masursurong ayatan. Manun atawan ta nga agasawa. Ngampulos adita nagkasilid. Albert, kasapulan ka. Rumwar kan dito'y salit ko. Dayjay ka di ako rason tilinaon latati puso kan panunot mo. Rumwar kan dito'y salit ko. Kat jakon kayat nga umanig kapay dito'y. Kaano ang masursurunak nga ayatan, Albert? Lading ita. Ngam iti kaano man. Saan kanto apulos ang ayat? Senyor, rimwar ni Ma'am Sheila. Rabiin, ay ang papananda nga ta. Saan ka diyan nagpakada-kada-kayaw? Saan, Mat? Kasla agong ungot nga min iti arimwar iti silid ni Sir Albert. Anya? Wan, senyor. Imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Ang mga no pinaay ni Sir Albert iso ang maditirik nana. Iso aday jay, agong ungot arimwar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawon sinyaw. Ay, pilya ka mat, Lolit. Awan lati di mo maibagbaga. Ipod numat, senyor. Hey, kanayon ang nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngamsan mo't apampansinan ni Sir Albert. Malakit din. Ingkan maturog. Aginanakan, tane, rabiin. Ay, uwan, senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpaut. Saan to nga ta maurnos ti relasyon da Albert kan Sheila nga agasawa? Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas sinarungkara ni Nana Lolit ni Maria Angela iti sidong ni Amanda. Nakisarita latta daytoy asarungkaran na latta kumati ubing. Imanugot mat ni Amanda tamaawatan na daytoy. Iti may sa arabii, kayat ni Sheila ti maturog iti silid ni Albert. Ngam pinabainan ni Albert daytoy. Nasair nga rod ni Sheila. Nakapungtot, iso nga uray rabiin, katrimwar iti balayda. Nasiputan mat daytoy ni Nana Lolit. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas at napauluan. Naikari, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wan, senyor, imo nag-ijay silid ni Sir Albert. Abangan no pinaay ni Sir
Iso ama ditirik na. Iso aday jay. Agungungat arimuar. Pinaay ni Albert? Ala, di yung maawatan ti kayat ko asawan, senyor. Ay, pilya ka matlolit. Awan lati di mo may bagbagay. Pudno, ba't senyor? Kanayaw na nakashort pa ni Ma'am Sheila. Langa na ti manggargaray. Ngam saan mo't apampansinan ni Sir Albert? Mala, ingkan maturog. Aginanakan tane, rabiin. Wad senyor. Sa bagay, agbusinan to ni Ma'am Sheila inton sumangpag. No sa dino nga ta tinapanan na, katrabrabeen. Uy, ikan na pa iti ara. Kaya't kupay tagparta. Waiter! Yes, ma'am. Ikan na pa iti ara punak. Darasan! Yes, ma'am. Corazon! Nagagaw kay dasawa! Balsan ka! Dinakmayan ti asawa! Kapukan ka! Albert, agsapan, ngam saan pa asimbang pat ni Sheila? Itala ka di amadlaw yun ay papa. Kanayon nakasta ti aramid na. Saan pa yung nga agawid no daduma? Apay no bagbagaam, nga agbalbaliwan, kat urnusan nyo ti relasyon yung agasawa. Saan ko maisuro ti bagik ang mga yatkan ko na papa? Ay, nuamukla ko maakastoy ti mapasamak. Saan ko kumaidin nga intulok nga ingkalay sa ni Sheila. Dakal ngamin ti utang ko na yung baga na kami ti amana. Gapo ta iso idi tinangispal kanyak, idi na disgrasya kami ti lugan. Impan na kiti ospital. Ijay mata na ng rugi ti panagpagayam mi. Baknang da. Adayo amas baknang da ngamda tayo. Papa. Asawa mo ni Sheila, kat sursurwam nga ipateg. Diyak kaya't asursurwan nga ayatan ti kaskan kwa na babae. Sipod nagkalaysa kami. Awan sa baling ay naramid na, no di ti aglang ay. Ad-adan adyak kaya't asursurwan nga ayatan. Gapotawan respeto na iti pagtaangan tayo. Yawid na ti lalaki na dito'y balay, no kastang ad-datan iti trabaho. Anya? Agtukyat ti riknak, no kastang agkanak ni Sheila, papa. Iso ano mabalin? Pumanaw ko man dito'y balay. Agawid din itinaganak kwa na. Manumot tan abulan tinapalabas. Sipod siyak ti mga aywan ka ni Angela. Asidag tirik nakkan kwa na. Nakaturog manen. Kasta ka dilat ta day tanga ubing? Nakaturog akanayon? Gagangay iti ubing Katno iti rabi nakariing mat. Kanayon ka amapuyat. Nga uray siyak, mairaman mo't ten amapuyat. Tasyak pa yan ti pagtimplaam iti gatas na. Gagangay tamay sa ka nga roden nga ama. Di kan agreklamo. Kan ipatagtaday tanga ubing. Ngamin, kaasimat. Data ti makatulong kan kwa na. Kanayon ka diya sa rongkaran ti inana? Uwan, saan nga agliway? Kasla pinagbalin na kan at taga-awir ti anak na. Adda ita dito syudad ni Nana Mercedes. Ngam adda trabaho na. Di na maaywanan ti ubing. Nang runa, tapin manaw lakat nga rod pa'y sigod nga agaw-awir. Masapol mat nga agtrabaho. Tapno adda ipawit na iti pamilya na. Kunamat nga adda nila kay na iji abroad. Agtrabaho lata kano, nga uray adda nila kay na iji abroad. Takayat na ti makaurnong iti bukod na alingay. Ay, naglakalakan kwa na nga impadawat na ti anak na. Saan, Dani? Isungarod akanayon na lata sa rongkaran ni baby. Ngamin, kailiw namat. Katawan sa bali ang makatulong kan kwa na, no di data. Sana bali, tawan mo't anak ta.
Isu nga awan parikot iti dayta. Ay, nasaya at kay tipadam a tao. Ala, sapay kuma, tamasupapakan ti kinasayaat mo. Ket paraburan na ta ti Diyos iti anak. Albert, saan na nagaw-awid ni Sheila? Imawag kanyak ti inana. Adda kano ijay balayda ni Sheila. Kastagayam, saan mo ka di asurutan? Saan, papa? Diyak kailalaan ni Sheila. Dakes ti ugali na. Asawam lataday jay. Manun atawan nga agasawa kami. Ngam awan makitak apaka ay aywak ken kwa na. Makunamday ta, gaputad da sa baling ay ayatem. Ni Corazon. Wen, papa. Iso ti ay ayatek. Iso ti kayat kong agbalin nga asawa. Ngam sayang. Naladaw ti panagsabat ti dalan mi. Iho. Baybayan nyo latan ni Sheila. Tagnad ije balayda. Nasaysayaat no kasta. Tapno ijay nan ayawid ti lalaki na. Saan adito'y balay? Nanalolit, imayak ta kayat ka abalaagan. Ma'am, Diyak kayat nga agipulong ka kin ni Albert may papan iti anak na. Laglagi pa mati pang takin ka. Maiturod ko nga aramidan kat sa anak nga agang angaw. wen ma'am, di kagdanag. Tasaan konto nga ibagakan ni Sir Albert. Nga awanen di anak na. Kinanti ti Gray. Kinan titigre. Kawan, kasya laag ti panang ibalikas ko. Ay ngam, awanen ma'am. Nayano doon, ijidak ko lakarayan. Nasaya at launay. Ewan ma'am, siya ka mismo tinangyanawd. Kat siguradaw, nakadano nun iti kaadalman apas ti karayan. Adan iti lubong dagiti buaya. Pakaragsakam ka di atalaga ti panakapukaw ti ubeng, ma'am. Launay, nanalolit. Launay. O, mapanak pa iti silad ko. Taad-daalaak nga importante. Sakbay arumar. Agnaad ka ka din atalaga iji balayaw, ma'am. Di kandang mag-adamag. Awan bibiyang mo. Perla, naragsakak, gaputan nakasaritak ni nanang iti cellphone. Kat ko na naapimig sa kanon ti bagina. Uy, nasayaat no kasta friend. Anya nga min tirikrik naan na. Agkakapsot nga min idi. Sakit anda pa'y asmana. Agtrabaho ka mat iti opisina ni Albert. Ngam apay ngay, adi mo impaagas. Ilimlimad ni nanang ti marikrik nana. Di na kayat nga gastusak para kenkwana. Urnungag ka no para iti masakbayak. Ay, anyan? Ngam, dakkel ti tulong ni Albert. Taga po iti kwarta nga inted na. Kanayo nang ti panagpa-check up ni nanang. Nga aging gaita. Ay, nasayaat nga rod ano pimiksan. Tapno napigsa ang mga iwan iti anak mo. Ay, Perla. Apay ajak malipatan ni Albert. Kailiw kon amakita. Ay, sus. Anya nga tano awagam. Kat, pakumusta am ti anak yo. Ha? Alahan gayam. Pakumusta am laang mat ti anak yo. Saan mo siguro ang nalipatan ti numero ti telepono iti opisina da? Oh, ijay ati pang kontakam kan kwa na. Agam akak, Perla. Amangan no maamuan ti asawa na. Kat pagikaruan na ti anak ko. No kasta? Agan anus ka nga rod Ano sam ti ili mo kan ni Albert? Albert, imayak iti opisina yung takayat ka atulungan iti trabaho. Diyak ka sa pulan ti tulong mo. Albert, talaga ka ti adinak maayat. Naibagak day ta idi paylay. San amo ba yun? Among ka di no apay nga agrebrebel detirik na. Gapukin ka.
Di kag pabasol iti sabali. Gapo iti madi nga aramid mo. Gapo ta uray anya ti aramida. Di nak maayat. Anya ti inaramid mo anak aywak. Ti ka di manggargari kanya. Albert. Saan nga umdas ti kinaseksim? Tapno maayat ka. Sipod pa'y. Di ka kayat agarawan. Gapulaang itiday ta arason. Taas sino ti ayatan? Dayjay ako rason? Sumarden kan. Awan serbi da ito'y asaritaan. Nukas ta nga ron. Agsinatan. Ngambalsan ka, Albert. Laglag ipumday ta. Naimbang ta nakita ka dito ruwar ti opisina, Danny. Sheila? Sheila, kun kunamlatan kanya. Mamirmiraot. Sorry, Ma'am Sheila. O sige, umunag ako dito opisina. Bastos! Apay ako na mabastosak, Ma'am Sheila. Kasarsarita ka pa ilaang. Ngam panawan na kon. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Bueno, umay ka. Sumurot ka kanya. Dito iti kayat ko apapananta. Tanaul-uliman. Anya ka dito ibagam, Ma'am. Amom ka diti ayan ni Corazon? Jack amo, Ma'am. Ikan ka iti dakkal agatan. Nulakit ta maisurong kanya ti ayan na. Imadayo ni Corazon, Ma'am. Gaputan na amiris na abiddo ti relasyon da ni Albert. Kayat ko amakita ni Corazon. Ibagam kanyak ti ayan na. Kat ikan ka iti dakkal agatan. Jack amo, Ma'am. Pasensya kan. Ngamawan maisungbat ko kan ka, maipapan kan kwa na. Talaga ka di nga inayat ni Albert ni Corazon? Ni Albert ti pagdamagam iti dayta, Ma'am. Taisulaan ti makasungbat iti dayta. Awan ka di ti masaom kanya. Maipapan ka dakwada kin ni Albert. Talaga ka di nga agin inayat da? Awan amok iti dayta, Ma'am. Ni Albert ti pagdamagam. Saan asya? Kasta timbagak iti asawam, Albert. Iswaday jay, nakaungot kanyak. Agin didiak ka no. Gaputadyak kaya ti umawat iti dakkal agatad. Idinto, tamamirmira utak lang arudan. No apay nga minasimurot kapay laken ko na. Kaya't kula amamwan no anya ti kunana apagsaritaan mi. Tagayam, ikanak ka no iti dakkal agatad. Basta ibagak kan kuana no sa dino ti ayan ni Corazon. Katulungak ka no amang sapul kan kuana. Tanya ti plano na. Di na nimbaga. Nagdamdamag kanyak no ay ayatam ni Corazon. Kat imbagak, asikat ti pagdamagan na iti dayta. Gaputadyak ammo ti sungbat na. Isu aday jay, nakapungtot kanyak. No maminsan, saan ka na sumurot kan kuana? Una, ngamin, sikat ti kanunungak, saan nga isu? Nasaya at tada ka man Nana Mercedes. Napan nga minakitsenda ni Nana Milay. Isungawan agluto. Bantayam ni baby, tasyak ti agluto. Ado ti makandita at tinapay. Ngam, inapoy ti kayat ko. Ay, siya kung ti agluto, ma'am. Dahil mas tilutok. Sika? Saan ka di arong bang lang abantayam ni baby? Takailiw mo? Kailiw ko, ma'am. Ngam amok, anabanog ka, anangaw awir kan ko, ana. Saan abalit na nakaturog? Iso asya kung ti agluto. Di kagdanag, ma'am. Naimas tilutok. No kasta, mapankalatan dita kusina. Kat makaamukan, noan niya tilutom asidaan, Nana. Ne, adaw mauawag iti cellphone ko. Video call. Corazon? Hello, Albert. Agyaman akta sinong batang ti video call ko. Corazon, kumusta kan? Nasaya taklat ta. Sika, kumusta kan? Ganti anak ta, kumusta matan? Anya? Anak ta? Saan ka di nga imay mo sinukon? Kat inya dayong kanyak? Naku na ni Sheila ang nagpakpakaasi ka kano.
Iso nga inted dati ubingkan kay. Ha? Saan, Albert? Adaak dito'y balas yung taaw. Kasano ko mapasamak tikas na? Anya? Albert, kayat mo ka di asawan nga awan ti anak tayo ti sidong mo. Corazon. Ayan ti anak